burung pemakan udang. Burung pemakan udang banyak sekali ini. Burung ini biasanya makan sambil nyambar, ya kan? Tuh, burung apa sih namanya ini? Kurang paham saya. Saya lagi mengintip dengan senapan Remington saya, kaliber 177 Remington teleskop action 5644, besar sekali. Bisa lagi turunnya tuh banyak sekali tuh. Saya mengusut, anginnya kencang. Saya belum bisa dapat data nih, tapi ya insya Allah saya berhasil. Oke bro, oke. Burungnya juga banyak sekali. Wah, perimbaknya gila Jo, gila Jo.